Azul fell-awen, nniɣ-ak yiwet tikkelt tenna-d yemma, a mmi tura meqqreḍ, ilaq ad k-nezweǧ ad terreḍ axxam. Nniɣ-as maɛlic, yerbeḥ a yemma. Nekker neqsed yiwen n wexxam, niweḍ ar dinna, nufa yiwen urumi, yusa-d ad yexḍeb ula d netta, ihedder akked baba-s teqcict-nni. Yenna-yas a wlidi, ur cerḍeɣ fell-ak ula d agram. Yiwet lḥaǧa cerḍeɣ fell-ak, yenna-yas urumi-nni d acu-tt, yenna-yas ad tcehdeḍ, ad tkecmeḍ ar lislam, mebruk ɛlik. Nekkini yezzi-d ɣur-i, yenna-yi-d d acu txeddmeḍ, ma tesɛiḍ ṭumubil, ma tesɛiḍ axxam, anga ara tezdeɣ yelli-yaki, werri-yi-d tuɣmas-ik. Umbeɛd arumi-nni yesteslem, nekkini kefreɣ. Nniɣ-ak tagi d snat tilawin i d-imlalen, brant i snat. Ad ttemseqsayent gar-asent, tekker yiwet tenna-yas i tayeḍ, iḥeqqa d acu d ssebba n berru-yim kemmini? Tenna-yas a xti nekkini ruḥeɣ rezfeɣ ar uxxam-nneɣ ur t-cawreɣ ara, iɣaḍ-it lḥal yebra-yi. Tenna-yas i kemmini yeɛni d acu d ssebba-yim? Tenna-yas nekk ssebba-yiw d yelli. Tesɛa 5 snin di leɛmer-is, ulamma ur tt-id-ǧǧiɣ, iwiɣ-tt akid-i. Iwḍeɣ ɣer tekwafert, ur tt-ufiɣ ara nettat d argaz-is i yellan. Kecmeɣ, ay d-imceḍ acebbub-iw, muddeɣ-as apurṭabl-nni i teqrurt akka tettlɛab yis bac ad tessusem. Dɣa ddem-d aman ay d-icucuf aqerruy-iw, baba-s isawel-d. Ini-as anga tella yemma-m? Tenna-yas yemma attan as-icucuf yiwen n wergaz. Wagi d yiwen i s-yennan i yiwet teqcict, ḥemmleɣ-kem. Tenna-yas ma yella tḥemmleḍ-iyi, ṛwaḥ sqerreb-d di tewwurt n uxxam-nneɣ. Azekka-nni ṣṣbeḥ yekker-d iruḥ ar uxxam-nsen, yesqerbeb di tewwurt kan yerwel. Amecwar iceggeɛ-as-d amisaj, yenna-as tumneḍ tura belli ḥemmleɣ-kem neɣ ala? Nniɣ-ak wagi d yiwen uqrur i s-yennan i yemma-s, a yemma, ayɣer i d-tseɛɛuḍ ara xuya Tuṭaḥ, ad ttalɛabeɣ akid-s? Tenna-yas a mmi maɛlic, rǧu ad d-yas baba-k si lɣerba, ad k-d-nesɛu aqrur Tuṭaḥ ad ttalɛabeḍ akid-s. Yenna-yas ala a yemma, ayɣer mačči tura, bac asmi ad d-yas baba-s ad t-nexdem d la surprise.